Today, let's practice ordering drinks at a Thai cafe. There are only 3 elements you need when ordering: type of drink, container unit, and hot or iced. Once you remember these 3, you won't have any trouble ordering. Let's go through them one by one. First, the first element, types of drinks. Let's go over some common cafe drink vocabulary: coffee, tea, juice, beer, and so on. In Thai, coffee is cafe, tea is cha, juice is nam pon lamai, and beer is bia. Next is the second element, container units. In Thai, the counting unit changes depending on the container the drink comes in. A bottle is quat, a cup is twai, a glass is gao, and a can is krapong. When you order, it's only a complete set once you say this unit too. And the third element, hot or iced. If you don't specify this, even the staff will be at a loss. For hot, use ron, and for cold, use yen. Now we have all 3 elements covered. Make sure you remember to say these 3 together as a set: type of drink, container unit, and hot or iced. Now, let's see how these 3 elements are actually used in real conversation. The staff says, "What would you like?" จะเอาอะไรคะจะเอาอะไรคะ I say, "1 iced cafe latte, please." เอากาแฟลาเต้เย็น1 แก้วครับเอากาแฟลาเต้เย็น1 แก้วครับ The staff says, "Is regular sweetness okay?" หวานปกติไหมคะหวานปกติไหมคะ I say, a little sweeter, please. หวานน้อยครับหวานน้อยครับ The staff says, "For here or to go?" กินที่นี่ไหมคะกินที่นี่ไหมคะ I say, to go, please. เอากลับบ้านครับเอากลับบ้านครับ The staff says, Just a moment, please. รอสักครู่นะคะรอสักครู่นะคะ The staff says, Here you go. ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ I say, how much is it? เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ The staff says, "That'll be 60 baht. How would you like to pay?" 60 บาทค่ะจ่ายอย่างไรคะ60 บาทค่ะจ่ายอย่างไรคะ I say, I'll pay by QR scan. สแกนจ่ายครับสแกนจ่ายครับ I say, Payment complete. เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ Let's review the first half of this conversation once more. จะเอาอะไรคะ เอากาแฟลาเต้เย็น1 แก้วครับ หวานปกติไหมคะ หวานน้อยครับ กินที่นี่ไหมคะ เอากลับบ้านครับ
Let's continue and look back at the second half as well. รอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะ เท่าไหร่ครับ 60 บาทค่ะ จ่ายอย่างไรคะ สแกนจ่ายครับ เรียบร้อยแล้วครับ With the phrases we've covered today, you'll be able to order confidently at cafes in Thailand. Please try using them at an actual cafe. See you in the next video.